Itu saal Nagaland Assembly elections nimite gari khan requisition kuri kena chulai loa khan ke sarkar pra kunba khan ke puisa nadia nimite bishi complain ulai ase. Itu nishina Dimapur te thakia Tata Mobile pickup truck drivers khan bi payment to mangi ase. Aibi details sabo reporter Adona lote. Nagaland Legislative Assembly laga election tu khotom hoise, government bi form kuri loise. Itia tu sorom kotai kobole laga ulai jaise. Moikhan jana nisna February mohina te election tu khotom hoina, election nimite gari khan kiman private gari ase, itu requisite kuri kena election time te chulabole time te chulai loise. Kintu itia state government tu baki natirai kena government chulai kena itia gari requisite kura malik aro driver khan bishi dukh pai na itia ahi ase. Aro itu notun kotha nohoi, itia 4 mohina 5 mohina hoi ase, kintu tai khan poisa napai na thaka laga bishi itu tai khan request kuri kena ahi thakise. Itia tak bi state government tu bishi bhag gari requisite kura laga itu poisa nadi kena itia ahi ase. Aro yate Dimapur te moi itia Kermal te ahina ase. Aro yate private gari khan chula khan tai khan bi ekta government ke request kuru, itu tu request kuru nalage, tai khan poisa ki, tai khan duty ki kuri dise, itu tu manga la ase. Kintu state government tu itia tak chula piche te baki natirai na itia tak bi bohi ase. To aji yate driver khan bi ase, malik khan bi ase. Ekta kotha moikhan janibole mon tu moi huna hisab te poisa tu charibi, hoile bi documents khan bi, gari documents khan bi bishi bhag apni khan napai na ase koise. Itu ki, itu opor te ki, itu exactly moikhan ke ki koi dibi? Itu kunuba documents loise, kunuba loa nai. Kintu mane documents loise koile to ami khan to payment to pabole olop digdar hobo. Aru itia ami khan duty kora to hole 26 days korise, aru kori kena ami khan ke advance bi pa nai. Kha bi ami khan nijor pocket money para khaise. All Nagaland duty kiman jaise Tata Mobile, tai khan bi sob napai kena ase. Kunba Tuensang, kunba Zunheboto, kunba Wokha, itu khan jaga khan bi kun bi pa nai koise. Itu para tai khan bi mon dukh, aru moi khan bi mon dukh, aru moi khan logote age ahibole kun bi manu nai. Moi khan ke help kuribole kun bi nai. To government khan para kenka help mangise, moi khan help kurise. To hoile bi moi khan ki pabole ase, itu moi khan ke dile bhal ase to sir. Moi to itu hi ase. Itu gari, Dimapur te gari requisite kura tu kun, kote para requisite kurina apni reporting di ase, reporting dise? Yate Dimapur parai dhorise, itu commissioner office para na, aru itu public ground parai loi jai ase moi khan ke, duty loi ja to. To yate parai duty moi khan ke select kurise. Kunuba itu Dimapur under te ase, kunuba to kote kote yate para supply jaise. To payment to itia loike aha nai. To ami khan ki kobo? To government to joldi dile to bhal ase moi khan ke. Moi khan bi mon dukh ase, kunuba to gari kagos banabo napare kena thaki ase. Aru gari kagos checking to hodai din ase. Khali aji nohoi kena ek din aji saribo aru kali ahibo. Ketiaba to Purana Bazar bridge thakibo, aru ketiaba to 5 Mile thakibo, aru ketiaba to Padumpukhuri thakibo. Itu to ki laga niyom ase na sir na? Itu to moi khan bi kobo napara hoise. Acha, mane yate commissioner police te documents apni khan la documents loise to? La documents sob tate ase. Acha, to nadibo koa la tu nohoi hola? Nadibo koa to nohoi, tai khan hoile bi moi khan bi utha nai. Moi khan to payment paile uthabo. Nohole moi khan itu na uthabo, moi khan kagos to. To ine apni khan kotha koa time te ketia pabo nisna ase koise? Tai khan koa to hoile moi khan office te jaise koile to aro olop din lagibo, ek hopta. Nohole Kohima para ahile hobo, khobor jonabo. Ita tok bi khobor aha nai. To itui ase. Thik ase. Itia moi huna hisab te kunba manu apni khan eki logote duty kuri na kunba manu tu poisa paise koise, itu hosa ase? Itu hosa ase. Moi la sathi ekjon tu paise, moikhan choita gari ja to striking force la jaise DC office para to itu commissioner office para jaise de. To ekjon tu paise aru moikhan pasjon tu pa nai. Pa manu tu 22,000 paise. To tai ke koise commissioner office la kunba sub khan para tu koise tahan ke nokobi koi na. Lukai na kun ke bi nokobi koi na lukai na tui ke dia ase ena koise. To moikhan mangi bole ja tu documents ekla di kena pathai dise. To moikhan ke tu poisa tu dia nai. Ena hole tu moikhan bi malik ke jawab dibole olai. Malik tu hodai mangi thake, "Ketia pabo poisa, ketia pabo poisa?" Poisa tu moikhan pocket para banai na nadibo na. Moikhan ke jena rasta para dhuri kena lui jaise. Alag kam karne berai thakile bi dhuri kena rokha na document sob lui jaise. To poisa tu itu hisab te jena lui jaise, itu hisab te dibo lage. To poisa tu nidi kena eta moikhan malik ke tu kina jawab dirabo? Malik ke jawab dirabo karne bi answer thakibo lage na. Malik tu bhabna moikhan khai dia ase. Moikhan bi kam kurina kha manu ase. Moikhan la poisa ena khai dile tu kot hobo? Itu tu government bi bhabibo lage to, kha age de na. Moikhan bi dukh pai tu, eklo tu iman gari ahishe, kun bi pa nai, kunba paishe, kunba pa nai. To ena kurle tu nohobo to, ami khan bi dukh pai na. Ekdin ephale pathor, ekdin yate week week bohai dishe. Moikhan ke dusra kam kurina malik ke tera hoile bi ekta alag ase. Aru moikhan cash puisa la gari bi nohoi to, finance te ase. To finance tu moikhan pocket pora teraile nohobo na. To moikhan lua to etu tu mane moikhan kobole mon ja to moikhan la kiman kam kurishe iman diyo. Moikhan ke extra nalage, driver kharcha nalage. Kha tak bi moikhan pocket pora ahishe. Moikhan la gari la tel kiman jalaishe, kiman kiba kilometer polaishe, etu hisab te moikhan ke puisa tu lage. To etu nohoishe hoile to ekdom digdar hoi jai. Office te three four times jaishe, hodai koi, ita bi aha nai Kohima pora, ita bi puisa patha nai, Kohima pora puisa patha nai. Hodai jaile next month, next month kuri kuri kena 6 month hoi jaishe. Election thakishe February te, date 27 te matishe. Date 27 pora lui kena aji tak puisa pa nai. To etu tu moikhan bishi dukh pai ase to. Malik ke bi hodai misa koi dia, kali dibo, porsun dibo, eta hodai misa koi koi na to eta to malik la osor moikhan he misa hoi jaise na manu to. To ena hoina to moikhan to dukh pai ase. To etu hoina apni ekbar government ke janai dibi khobor tu na. Etu to government tok punchai dibi. Acha, ekbar moi ini kobole mon tu, gari documents tu age te apni koise, check kuri thake. Hoile bi etia apni khan kile documents tu uthai lobi na? Kile na uthai documents tu? Documents tu ami khan uthai loisile, payment tu pabole olop digdar hobo, sir. Nai, kowa tu nai, hoile bi moi khan la bhabna tu enika ase. To etu para moi khan bi na uthabo documents tu. Kile mane moi khan documents uthaise koile tu moi khan la payment tu kenika hobo najane. To aru office jaise koile tu tai khan kobo, "Oh, apni khan kagos loi jaise, moi khan etia kenika payment, kenika bill banabo?" Etu kotha olabo pare na, sir, na? To example etu hi ase kowa tu. Next time election, MP election aha time te enika hole to ami khan gari to sob lokhai dibo. Aro etu 5 sal, 5 sal piche te bi election aha piche te enika hobo, enika payment moi khan ke etia loke thik na dise koile to aro ami khan etu time te bi gari to lokhai dibo ek mohina age te. To etu time te ami khan etia to kobole ki kobole etu hi kobo. Etu pora aro kobole to rastai nai. To ami khan to ek din lagai, ek din kamai kena kha manu ase. Aro ami khan ke to help kuribole to manu to nai. Hoile bi khali moi khan etu hi ase, driver handyman khan hi ase. Upai nai, ena kurise koile to next time to upai nai, ek mohina, 1 month age orai gari lukai na rakhi dibo. To ena hoisile to gari na paisile to tahan nijor company pora olai na cholai kena company terao na ki kuribo, etu government he jane. Moikhan la to fees nadise hoile to next time to moikhan advance se gari luka luki suru kuri dibo. To etu hoisile to etu piche government nijor he jani jabo ki hobo kure public na. Public karne government ase aro public ke government pora ena kurise hoile to government to nohobo etu to aro. Thik ase. Election nimite gari requisite kuri kena thaka tu etia moikhan hunia nisna bishi bhag tu kunba manu tu paise aro kunba manu tu napai na etia tak bi taikhan rukhi ase. Kotha tu election tu same date te election tu kurise, kintu payment tu etia alag alag dia nimite etia age te ekta driver para koya nisna taikhan ekilote jaile bi kunba manu ke dise aro kunba manu ke nadi na ase. Mane taikhan ki hisab te etu poisa bhag kuri ase, etu he ekta sawal ase. Overall yate Dimapur te yate thaka khan bishi bhag tu Commissioner Police laga office te document submit kuri na kunba khan tu na uthai na ase koise. Kotha tu taikhan uthaise koile aro poisa tu pabo na nai, etu guarantee nathaka nimite taikhan kunba khan tu documents bi na uthai na etia gari chulai ase. After 5 years aro election ahibole ase, sob manu next election te gari najabo koile kineka election kuribo, etu tu apni khan jane. Taikhan service dia nisna taikhan bi in return time te poisa pabole la tu tai khan bi icha kuri kena etia state government ke appeal kuri ase. Moi Adonai Ere with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur.